Mah bangin ah cilzat het lo in ah zekkhia ziahziah, zangkhia ziahziah hang ei, a zangkhia mi khempeuh tungah Topan thupha hong piaksak ta hen aw. In kei zong amau zong sungkhia ziahziah ei ciang kei zong ka kilim gin mahmah ka hih ciangin ah, ana bel ana huai peuhmah maw, PLM te lawm mahmah ka hih manun kuaman hong cimtak lo in ah tuni in ah hong tu dipdep geuh na hih manun nakpi takin ah lungdam hang ei maw. In ah, tukum pen 2023 a dingin ah PLM khatvei kikhopna Topa in ah cidam takin ah hong zangsak ahih manin ah, a masa in ah tua i biak Jesu Pasian tungah lungdam ko masa ing. In ah tua khit banah hun seh ahi makaite tungah zong hih ci bang hun hong piaknate hangin maw, nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi maw. In ah PLM kikhop a khatveina ah hong kikhawm mimal khat citciat zong Topan thupha hong piaksak hen. In tuni hong kihel thei lote zong phawk mahmah hang. In ah a khualzin nusiangte, sianu nusiangte ahi zongin maw, hong om thei lote zong phawk mahmah hang. In ah thu ngetsak ni maw, tuni tak hong kikhawm thei lote a dingin zong thu ngetsak ni in ah. Tua khit banah tu 2023 Topa in ah, pawlpi sungah hong makaihnate maw, hong kalsuanpihnate zong thupi ka sa mahmah a. Kha thum kha ciang bang hi in ah, Pasian thupha tawh tanu tapa i ngette zong Topan hong pia in ah, kha thum kha ah nau min bang siampi khut zangin mataw thum bang ki-ap khin ta maw. Topa thupha hi, thungetnate Topan hong dawng hi. Tua khit banah PLM member ahi zong, papi lam member ahi zong Topan hong behlap in ah mate. In ah Nu Maman pen tuni tak mu kei veng aw mate. Muak nuam peuhmah hi ve hang maw, khatveina kikhopna muak nuam peuhmah hi ve hang, kinupisak ta khawng nei ta hi in cin, hong kikhawm man lo hi in cin ah. In ah, amah pen a 60na maw, nupi member 60na Maman hi ei maw, Nu Maman hi ei. In ah hihte pen tanu tapate hong pian theih nading, member nupi papi hong khan theih nading in ah nu le pate in ah i thungetna hi maw. Tua ahih manin ah mailamah zong tun kha thum kha ah nupi member khat khang a, nau min ap thum bang kinei hi leh, tua nungin hong paito leh hoih mawh lo ding hi. Amen. I thungetnate hi maw, Topan i thungetna hong dawng hi, hong hanciam un, i tate pen tua dinga thu a kingetsaksak hi ei guai. In ah tua khit banah i thubulphuhte zong na siasa ing, tu kum a i thubulphuhte mate, pawlpi in ah thubulphuh i neih pen bang hiam cih leh, sun ni a tan laiteng Topa na sem ding ci hi ven maw. In ah khangnote a bel ka theihkhelh kei a leh, Topa gam le ama dikna zong masa un maw, na zon uh leh tua na khempeuh hong pia thuah ding ci. Hoih thei lo mai hi i thubulphuhte. A hoih bek hi lo in ah, i thubulphuh mah bangin ah i pawlpi mite kalsuan hi hang cih zong ka mu hi. Topan minthanna ngah ta hen. No bangci muh, mu ing ka cih ciang bangci muh ka hiam cih leh, mission a dinga upna kamciam i don bang mate, kei tha ngah mahmah in ah, ka ngaihsut khak bang cianga bang ka khitui kei bek luang liang e. Pasian na i sep nop takpi dante maw. Nidang a ci leng tua dan in ah, upna kamciam khawng kidong in ah hi leng, innkuan khat in khat ahih leh bel, ehe, huate kici pian e. Maw, khauh pai e kici pian ahi ve. Ahi hang tun Pasian a dingin i nuntaknate i piakziate le maw, Pasian a ding i nuntaknate, i zatkhop, i neihsate i piakkhiat nopnate, Pasian na i sep nopnate pen kimu ka sa lo a, nasem khat hi lo in ah, nasem nai lo khat na leng mate, naupang no khat min vawh in ah, Pasian nasep nadingin ah i piakkhiatte khawng mate, ka mul bang kim liang e maw kei. Hih pen Topa hong ompihna hi, Topan minthanna ngah ta hen. I thubulphuhte pen i thubulphuh a mawkmawk a thubulphuh hi lo hi hang. Topan deihna takpi nei a, ama deihna takpi tawh bulphuh a, a zui takpite hih lam tuni-in ka muh ciangin nak takpi in ah lungdam ing. dena hong dingdingte khawng zong nupite thubulphuh a gah hi. Amen. Cilbawl kei in kikhahkhia in ci hi maw, kaih cia maw. Cilbawl lo a kikhahkhia hong ding ziahziahte pen i thungetnate le i thubulphuhte le i lunggulhna hi cih maw, hong theisak nuam ing ei. Ina, in tua khit banah kong gen nop lai khatah, ei pen dialkang khuk loh ding kigen nai lo ahi ve, tu ciangciang ei pawlpi ah maw. Tua ahih maninah mopawi ahi zong, siampi biakpiakna khat peuhpeuh ahi zonginah, inn thunget ahi zong mate, hih biakbuk sung ei i ZPC pawlpi himhimah hih khat peuhpeuh i hih tak cianginah nupite, numeite, khangnote maw, i kithuhtuaknate i dialkangah lakkhia zel ding hi hang. Amen. Bang hang hiam cihleh, ei pen dialkang zat loh dingin thu kigel nai lo a zangte i hih mana maw. Mamante mopawi lai banga, i khangnote bang ka et tak cianga hong ding uh inah, ZPC, ei ZPC nungak khangno khat bek om maw ci-in, khat bekin hong hu teutau e. A galpan mi in hong mu leh, a pawl dangte zong lim din mahmah hi ve maw ci ding e maw mi in. Banga hong mu uh hiam cihleh dialkang khuk tawh amau hong sim uh ahih cianga. Tua hi ciah pawl dangte zong lim din mahmah hi ve maw, lasakna ah pawl dangte tamzaw e, ZPC te khat bek ding e, hong ci kha ding e. Tua cianga khenkhat khatten kithutuak lo uh maw leh, a khu om a, a khu lo om a cih khawng ahi zong hong uai phan thei ding uh maw. Tua ahih manin zong kimahilh thei mah e. Kei zong ko innkuan maw, a manghilhte ah a nambat khatte pawl hi ung. Amen ci kei ni. Amen ci kei ni. A nambat khat a pate hi ung maw. Tua ahih ciangin mailamah tuate manghilh lo a, i ip sungah pua tiuteu a, i lawmte khat in a khuk leh khupah letlet ding hi hang cih maw. Jesu min tawh hong gen nuam ing ei. Hai leh na taw uh zong kham in cin i vekpi inah ding dih ni ei. Thungetna khat hong nei ni ei, Topa tung ki-ap ni ei maw. Halleluiah, Topa, tuni inah PLM Topa biakpiakna kikhop a khat veina Topa aw, zang thei dingin na ta hi ci teng bang Topa aw cidamin, aw na biakbuk ah Topa nong kaihkhop manin Topa na tungah a nakpi takinah lungdamin lungdamna kong pulak masa hi. Topa ka Pasian, tunin cing lopi mah ka hi a, himah taleh Topa ka Pasian, nangman Topa a cing lo na ta ka nuntakna nong zat nop leh Topa hong zang thei, Mosi ciangkhut a deihna bang a zang thei Topa in, aw ka gen ding kammal na thute Topa thupha hong piaksak inla, keima nuntakna a kipanin a ngai a za gamla a omte a kipanin, aw man nei le phattuamna le nuntakpih ngiat le kilamthakna ka neih theih nadingun, aw nangman thupha nong piak ngiat ding deihin Nazareth khuami Jesu na min siangtho suangin na hehpihna khutah kong ki-ap hi. Amen. Na tu vo le lungdam ei. Inah tua tunga i thubulphuh pen Isaiah a lian 54 mah sim pah ni maw. Ken pen hih i nambat khat pan sim nuam maw. A thulu ah bang hi, bang na ci hiam cihleh, Topa in a it Israel, Topa in Israel a it tawntungna a ci. Halleluiah. Topa in a tate hong it tawntungna kammal maw. Tang khatna, ta nei lo a cing mi aw, la sa in. Nausuah natna a thuak ngei lo mi aw, la sakhia inla, a gingin kiko in. Bang hang hiam cihleh, a kinusia numei tate pen a kitenpih numei tate sang tamzaw ding hi. Halleluiah. Tamzaw ding hi, Topa in ci hi ci. Topa in ci ngiat ahi ve maw tua. Topa kammal hi ei, na ngai uh. Na buk mun khan inla, na buk mun khan inla, na buk mun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in ci. Halleluiah. Cilbawl kei in cia dena i cilbawl lohna maw, hun thawng thu khawng i gen ziahziahna maw, cilbawl kei in. Na khaute saupi tak sausak in ci. Saupi tak kai na ci nuam luai. Na khaute sausak inla, na khetphimte khenkip in. Bang hang hiam cihleh taklam le veilamah nangmah kizelin na suan le na khakte in minam dangte leitang a luah ding hi ci, a luah ding uh hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Gen kei leng zong thangah huai khin mate. I sep ding, i hih ding teng ong genin a nuai-ah i suan i khakte in minam dangte, minam leitang luah ding ci mate. Ina, i thu siangtho simna i tan ciat a ding Topan ong thupha ong pia hen. Ina khat kong sim nuam lai a. James a lian 2 a neu 14. Sanggamte aw, mi khat in upna ka nei hi cina, upna ka nei hi a cih hang a sepna in a zuih kei leh bang phattuamna om ding hiam? Tua upna bek in amah honkhia ding hi, honkhia ding ahi hiam ci e. Topan minthanna ngah ta hen. Upna ka nei a cih hang a sepna in zui kei leh bang phattuamna om ding hiam ci. Amen. Halleluiah. I Lai Siangtho simnate, hih Lai Siangtho ka sima ka ngaihsut tak ciang thangah lua ina, khat sim zel thangah lua, bangmah ka gensiamna om loh hanga mate. Hoih sa thei lua e, ka Lai Siangtho simte. James a lian 2 a neu 14 sung bangah, sanggamte aw, mi khat, kei. Mate a lian 24 a neu 7 hi zaw e. Gam khat le gam khat, kumpi khat le kumpi khat kido ding a, mun khat mun khat ah kial hong tung ding, zin hong ling ding hi ci. Tu hun pen hih hun hi ta a, mun khat le mun khat hih Topa Jesu'n Mate a lian 24 a neu 7 sungah a gen mate. Gam khat le gam khat cih, kialpi hong tung ding, zin hong ling ding cihte a vekah a piang khin hi ta hi. Tuni-in ei nupite in ah i sep ding, i hih ding pen ka lungsimah bang om hiam cih leh, hih nupinu, ei nupite in ah bang sem ding i hiam cih leh, en pen Pasian nasemte bek pen Pasian na sem, a sem thei dinga ngaihsun kha e maw? Hi lo in ah, i nuntakna sungah Mazi in ah, Luka a lian 1 a neu 38 sungah Mazi in, vantung mite in a hopih khit tak ciangin ah, kei pen Topa nasemnu ka hi hi ci. Halleluiah. I nuntakna sungah Jesu Kha Siangtho nei a, Jesu i neih nak a ahih leh i nuntakna sungah eite pen Pasian nasem a tate i hihna maw? Tuni in ah eite Pasian nasem a tate hi hang cih pen i kimangngilh loh ding. Nungakte hi ta leh, tangvalte hi ta leh, mate nupi papi, i nuntakna sungah Jesu i neih a, Jesu Kha Siangtho i nuntakna a om nak leh eite pen Pasian nasemte hi hang cih maw, a masa in ah hong phawksak nuam ing. Tua ciangin ah Luka a lian 10 a neu 42 ah Mazi le Martha i a kihona mate. Martha in ah Topa Jesu kiangah, ka sanggamnu ka nasep hong huh dingin hong gen in, sawl in a cih cianga, Jesu in bang na ci hiam cih leh, Martha in tua a kisamna pen a semsem ahih manin a nasep kikhawlsak lo ding hi ci. Halleluiah. Tua a kisamna Martha in a semsem hi ci. Martha in bang semsem hiam cih leh Jesu khephungah Jesu thu ngai in ah amah om hi. Amen. Jesu khephungah Jesu thu ngai in om in, Topa thu ngai a, Topa thu lunggulh a i omna in ah Topa na sepna le a kisamna eite in i nuntakna a sem hi hang cih maw? Tua zong hong theisak nuam ing. Tua khit ciangin ah, James le Johan in ah, Johan le a nu, Zebedia maw, a nu, Jesu kiangah hong pai in ah. Tua le, tua nupinu in ah, Jesu kiangah khukdin in ah, Jesu kiangah khukdin a om tak ciangin Jesu in, bang deih na hiam? Bang hiam nong nget ding ci in ah, a dot tak ciangin ah, kumpi inn na om ciangin ah, ka tate khat na vei lamah, khat na tak lamah om dingin ah thu pia in ci ngen hi. Amen. Tu laitakin Jesu hong pai in, Jesu kiangah ei tu mahmah i pai tak ciang ahi zong, thu i nget tak ciang ahi zongin ah, Jesu kiangah thu ngen dingin ah i om ciangin bang i ngen tam? Ahih kei leh Jesu hong pai in ah hi leh mate, Jesu khephungah kun in ah khukdin in a ngen ding hi leng bang thu i ngen tam cih khat mate, na lungsim uah dotna khat hong dong nuam ka hi ve. Halleluiah. Jesu khephungah Jesu hong pai leh tu laitakin, kei cidam lo ka hih ciang ka cidam nading i ci dia? Ahih kei leh inn deih veng aw i ci dia? Ahih kei leh mawtaw kisam mahmah ung i ci dia? I cih ding bang ahi tam? Pasal deihte in pasal i ci diam? Zi deihte in zi i ci diam mate? Jesu khephungah thu i nget ciangin ah en bang ngen a, Jesu hong pai leh in ama kiangah hong piak dingin i deih bang van khat, na khat a ngen hi leng bang ngen ding i hi hiam cih maw? Tuni in ah mimal khat ciciat Topa tawh na kidong unla, Jesu in kei bang deih na hiam hong ci leh, Jesu kiangah bang ngen ding na hiam? Hih nu in ah a vei a takah a tate a tu dingin ah na ngen hi. Maw, i tate vei hun ta hi tu hun. Hun sia in ah dena i Lai Siangtho sim mah bangin ah khat khit khat hong tung ta maw, kumpi khat le kumpi khat hong kido, a piangnate pen i muh bang hi, i gen loh a, i thei, a thei khin hi hang maw. Tua i ciangin ah hih hun sia sungah eite in ah Jesu kiangah i tate ahi zongin, i nu i pa, i u i naute vei in ah Topa khephungah khitui luangin thu nget hun ta hi. Amen. Halleluiah. Sepkhiat hun hi. Kalsuankhiat hun ta hi. Om mawkmawk hun hi nawn lo hi maw? Tua ahih manin, nupite tua bangin ah Jesu khephungah i tate tunpih dingin a vei ngiat nupite i hih theih nading maw, Topan thupha hong pia hen. In ah papite zong pen a thupi mahmah i lutang, i lutang hi in ah, amau i tungah Jesu bek a om maw, a thupi mahmah ahih mah bangin innkuanpihte pen amau i mawhpuak phadiak ahi ve. Tua mah bangin ah, Noah in ah tuicin tungin Topa kammal za in ah, Topa kammal tawh nungta in kalsuan in, tembaw lamin a omna ah lungkia het lo in ah kum 120 maw, tembaw a lamna tungah lungkia lo, a innkuanpihte in zong huh cih zong, kei bang tam thei keng. Ahi hang aman lungkia het loin Pasian aw a zakna bangin sem ngiatngiat, sem ngiatngiat in mi tampi tak tua tembaw sungah a suahtakpih loh hang amau innkuanpihte suahtakpih hi. Halleluiah. Tunin papite zong Topa aw za a, Topa adingin na sem a, Topa deihna banga nungta a, i innkuanpihte beek mate, i zi i ta, i innkuanpihte Topa kiang a tunpih ding Noah bangin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. In ah, tun ah i thulu ah paisuk ni maw. In ah hih lai mun ah Topan Israel a it tawntungna ci-in Topan a tate hong it tawntungna thu ahih manin ah, ta nei lo a cing i hih zongin ah, bangmah nei loin leitungah sum le pai, pilna siamna, neih le lamte mate, bangmah nei loin ah i om mah taleng, Topa in ah ama min phat a, ama tungah lungdam a lasa a mate, a gingin kiko in ci mate, kiko a thu ngenngen a ama min phatphat ding hong deih hi. Halleluiah. Tua hileh a kinusia numei tate sang a kitenpih, a kitenpih numei tate sangin a kinusia numei tate tamzaw ding ci hi. Hih munah a nuai-ah i et tak ciangin ah, tua bangin Topa min phatphatna le Topa adingin ah i nuntakna mate, neih le lam, sum le pai, pilna siamnate i neih loh hangin Topan a it mite i nuntak zia ding hong deihna ah, i suan i khak kha lamah ahi zongin mate, thupha, kha thupha, Topa tungah a ki-imcip thusim a cihte, Topa kha thuphate, Topa min phatphat a, Topa tungah a kiko a, ama thute lungngaingai a, gun gei-a a kisuan singkung bangin mate, a gah hun a gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibanga i nuntakna, Topa sungah i hing a, i kino, i kisuan a ahih leh i gahte gah ding a maw, in ah, Topa in kha thupha tampi tak hong pia ding cih zong hong etsakna hi ci-in ken ka la hi. In ah a nuai-ah na buk mun khan in, ei nupite diak bang mate, tu-in ah i buk mun khan huai mahmah hi. Tuni tak bangin ah makai pawlkhat bang kimu zo lo hi maw. Hih nupi hunah zong pen, nupi i hih nak leh biakpiakna pen, nidangin ah Kawlgamah zong biakpiakna i khe bang tawh i vei takah i tate kai in ah kipai hi ei maw. Tun hi takah i khe zong tawh kipai hi lo, mawtaw hawl zizi in ah a kituang ahi ve. Kha set khawng hoih taka kihih siset. Tua ahih cianga hih PLM biakpiakna ahi zongin, khangno ahi zongin ah biakpiaknate ah, i vei i takah mataw i tate masuan in ah, biakbuk zotpih a, i buk mun i khan ding, tua zong hong deihsak ing ei. In tua khit tak ciangin ah i piakkhiatnate ah maw, i piakkhiatnate ah khutpham khawng bang pen i ngah ngei zah i ngah denden a ahih leh pen i buk mun a khan zo lo dan hi ve. Thupha singkuang khawng tu kha kidong dingin 20, mai kha 20, 20 ahi denden le zong a kikhan zo lo dan hi maw, guai nupite. Amen. Tuni in ah a khan dingin Topan thupha hong pia hen. Topa adingin ah khan ding hi hang. I buk mun khan ding hi hang. Halleluiah. Cilbawl lo ding maw, i buk mun khan ding. Topa adingin ah, i khau, i bangci ding hia, i tenna puanbukte kizalsak ding ci. Halleluiah. Kizal ngiat ding hi hang Topa adingin ah. Semkhia ding, piakhia ding mate. I ngei bang lo ding. Bang hiam cih leh hun nunung hi ta. Topa ading sepkhiat hun ta. Topa a nei taktak mite le Topa a vei, Topa a it taktak mite i sepkhiatnate le nuntak ziate i et tak ciangin thangah huai mahmah ahi ve maw. Tunin kei a kipanin a en bek hi loin ah a semkhia taktak dingin Topan thupha hong pia hen. Kei zong a en pawl ah pa lai ngei. Halleluiah. Tuna a en pawl ah a pa nawn lo ding Topan thupha hong pia hen. Ina enna khong semsem ina, i tate a tun tate adinga nasem het lote bangin a tate ading ua min vawh ina piakhia cih khong i ngaihsut ciang ei nasemsemten i piakkhiat zawh loh pen i buk mun khan zawh lohna taktak hi mawk hi. Maw, i buk mun i khan zawh lohna hi. Topa in a buk mun khan ding hong deih hi. A it Israel a tate tungah, ei Israel mi, Israel suan a tate tungah tunin i buk mun a khan dingin ah Topa in hong deih hi. Cilbawl lo ding. Topa hong piak thuphate tam mahmah mate. En cilbawl lo ding. Zekkhia ding, zangkhia ding. Hawmkhia ziahziah ding mate. Hawmkhia ziahziah ding. Mi cimawhte ahi zongin ah, gentheihte ahi zongin ah, meigong tagahte tungah ahi zongin ah, piakhia a, zekkhia a maw. Pasian thu mahmah zong na lungsim vuah a om ahih leh genkhia ding, sungkhia ding, mate, kihencip lo ding. Tua bangah i kigak cipcipna tawh khat veivei ciang beimang thei hi ei. Kei bang pen mi aana inah, mi nawngkai hi, hih cihtak lopi khawng gen kha leng, mi vai khawng nei dingin ci, tua tengin kei hong hen cipcip e. Maw, tua tengin kei hong hen cipcip in, gen ngam lo inah, kum thak ni khat ni cih, kum thak ni khawng, kum thak dawn ni cih khawng e. Tetci pang ding bang, amau a pai ngei lo teng ahi zong, a kikhawm ngei lo zaw deuh teng ahi zong, pangsak ni, pangsak ni cih cih, kei bang pang ngei lo e. Topa thupha hong piak a om lo hi lo, Topa hong kepna a om lo hi lo. Tua bang teng tawh awn awn in kei pen om cipcip inah ki-uih dedek maw. Tua ahih ciangin tua danin om lo ding, zekkhia ding, genkhia ding maw. Topa adingin ah a gen nuam ngaungau i cihte khawng pen, Pasian i itna le Pasian i muhtan a kiban loh man na hi veve mawk ahih manin maw. Tua ahih manin ah genkhia ni, zekkhia ni, piakhia ni maw, Topa adingin ah. I khaute saupi taka, i khaute sausak in ci. I khaute sausak nadingin ah Topa hong piak thuphate pen mun tuam gam tuamah zekkhia, piakhia, mataw, Topa adinga i sepkhiatna, i hihkhiatnate, Topa adingin ah, i khaute, i sausakna pen, i sum i paite ahi zongin, i lungsim tawh thu i ngetsaknate ahi zongin ah, bangci ding hiam, i kalsuankhiatnate ahi zongin, i sepnate, a saupi mun tampi, Kawlgam dongah tua i sepnate khawng, mate, evangelist i cialnate khawng maw, tu-in i khau i sausakna hi. Inah khamtung gam bangah tun, 10 i hia a cial mataw, 10 a kikhahkhia hi mawk hi. Kawlgamah nga maw, tua ciangin ah Zangkong a khat mate, 15 bang a kikhahkhia hi. Halleluiah. Tuate pen i khau i saukhiatsakna, i khau a saupi a i kaihna maw. Tua hi. Tua ahih manin ah tua dingin Topan hong deih a, tuate ading mahmah in zong, a kuamah tekin i lup ciang ahi zong, i thawh ciang ahi zongin, i thungetnate ah maw, hih i cial, mission nasepna i cialte mahmah zong a mawkna suak het lo, amaute Topan hong zatsak nadingin ah thungetsakna zong phawk den ni maw. Tua thungetna zong, a phawk ngei nai loten i phawk leh tua zong i buk mun khanna mah hong suak pah ding hi. Amen. Inah tua tak ciangin ah, i khetphimte khenkip ding ci. Topa sungah i nuntakna tua bangin ah nungta a mate, zung thuk kha a, i khetphim i upnate lenkip a i om a ahih leh a nuai-ah i ngah ding thuphate hong gensuk lai ve. Taklam le veilamah nangmah kizelin. Halleluiah. Taklam le veilamah eite kizelh theih nadingin ah hih a tunga i sepkhiatte thu hangin i kizel ding ahih kei leh ei kizelhkhelh nading thu om lo maw? Tua ahih manin hih a tunga i gente nakpi takin ah semin ahi leng, Topa in ah taklam le veilamah eite i kizelh nading maw? I suan i khakte in minam dangte leitang a luah ding uh a, a kinusia khuapite mi tawh dimsak ding hi ci. Halleluiah. Tuni in ah a kinusia khuapite mi tawh dimsak ding ci. Tua bangin ah khamangthangte adingin ah vei-a i sepna, thu i ngetnate, i piakkhiatnate maw, tuate pen hong om, tuate pen Topa in ah, a hawm nuntaknate hong dim ding mataw, a hawm leitangte Topa in hong dim kik ding a, mi tawh tua mun awng, lei awngte mi tawh dim ding ci. Hih pen kha thu a genna hi a, dena i sep Pasian adingin ah, Pasian a it a tate nuntakna sungah i sep ding, i hih ding banga i nuntak a, i sepkhiat a leh khamangthang tampi in Topa kiang tun ding a maw, khamangthang tampi Topan hong mansak ding hi. Tua i sepnate pen tuni inah lungkia lo inah cilbawl loin mate thungetna tawh ahi zongin i sep theih zah inah tu-a kipan inah i piakkhiatsate tungah zong nakpi taka thungetpih pen a kisam lai hi maw? A tui i buah a kul lai hi. Halleluiah. Tuni inah nupite Topa inah thupha hong pia hen. Papite ahi zong Topan thupha hong pia hen. Topa ading inah a kalsuan nuam ngiat, a piakhia ngiat i hih mah bangin tua i piakkhiatna, i sepkhiatna, i hihkhiatna khempeuh ah Topan a gahte hong gahsak a mate, a gahte hong gahsak a, ama i huang sungah a mite hong puak, i puak zawh nadingin mate, eite in thungetna tawh ahi zongin, piakkhiatna tawh ahi zongin i sepkhiat a ahih leh a nuai-ah ensuk lai leng inah, thu um mite nuntakah i ngahzia ding, i thaman dingte ahi zong, eite i nuntakna Pasian hong ompih dan dingte ahi zong kigelh kigen suksuk inah, nakpi tak inah thangah huai ka sa, ka thangah zahin, ka i leh ka lawp zahin kong gen thei kei zaw a maw? I cih mah bang inah i gen ding, i gen ma inah tam mahmah i lungsim phul zuahzuah in i gen taktak ding ciang inah hih pulpit pen, pawlkhat khatte a dangnal mahmah hang, eite pawl kote pawl bang mate hamsa sa mahmah veve maw? Tua ahih ciang inah hihte khempeuh zong Topa inah mailam hun tak ciangin hamsa sa lo a, Topa adingin i dangte nal a, Topa ading i khete mate, kalsuan nuamsa a maw, Topa biakbuk sung nuamsa a, Topa ading a nungta nuam ngiat, i tate adinga thu a ngetsak ngiat, nupite le i innkuanpihte Topa kiang a tun ngiat papite hi ding inah, Topa inah mimal khat citciat Topan thupha hong piaksak hen. In tua khit tak ciang khangnote ading inah khat hong gen lai ning inah, khangnote zong pen tuni inah, bang tawh kibang dingin hong deih ka hiam cih leh, Abraham, Isaac tawh kibang dingin hong deih ing. Isaac pen naupang no khat hi inah, a pa inah biakpiakna pia, pai, piak pia ding inah, a go ding inah a paipih tak ciang inah, amah kam khat zong pau vet lo ci mate. Zui hithiat lel inah, pai hithiat lel inah, biakpiakna tau dongah, a lui dongah amah pen om hithiat lel hi. Tua mah bangin khangnote, i nu i pate thu le Topa deihna zui a mate, biakpiaknate nuamsa a maw, Topa deihna banga nu le pa zahtak a thu mang a maw, Pasian deihna ahih nak leh zui hiathiat lel a mate, na nuntaknate uh Topan hong lapsang a thupha hong piak ding. Hih teng kong gen theih hi hen o, lungdam mahmah ei. Topan thupha hong piaksak hen o. Ka giginna tam mahmah in lai khong a sah nena hiang ka gin zah in hong gen thei kei ngei.